Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja añára saiyúm de mastor Rocid bái keéngorí hoctho gorí Norwa hoóde dec yíanor mazé foóñiccé, yíanor babote e bídiyo saiyúm de. Mastor Rocid bái bana mastor de noó, íba dhoóñr uggúa alem ó. Mastor Rocid bái 2012 mazé Malaysia giyé. Malaysiar mazé 6 mac tákiyoré Indonesiar mazé giyé. Indonesiattún tarfore hoçé giyé hoilé Australiar mazé giyé. Australiar mazé boóut bosór táikke, Australiat boóut bosór tákiyoré Norwa hoi zibá dhíf asé, e dhíf íbar mazé giyé, DI area, e DI íbar mazé giyé. DI íbar mazé zaiyóre mastor Rocid báiye becá bicí hoctho faiyé, bicí duk faiyé, háito loito bicí duk faiyé. Íbaré endila uggúa maincé dui botol faní dil de, e faní ín besiyóre 10 thiañ fail. 10 thiañ ín loi ekkán doa kinnil. Doa kiniyóre íba doa yían loi gas haçí, bañc haçí, ham gorí e decor mazé hár. Norwa hoi ziyán dec asé, yíanor mazé hár. Zongol haçiyóre e dec yíanor mazé hár. Hái hái de íbattú kessú foicá óiye. Foicá óiyore ar íbaye kontrak loiye. Kontrak loiyóre dhoóñr dhoóñr gór ókkol bañder, bilding bañder, tarfore dhoóñr dhoóñr zaga ókkolore siti banai féler. Siti banaite banaite íbaye, íbare ekkán sórkare endila laisens diyé de, tuñí agagura eçé kontrak loile ham gorí faribá, en hoiyóre ekkán habos diyé. Habos yían loi íba dhoóñr dhoóñr ham ókkol gorér, bilding bañder, dhoóñr dhoóñr siti ókkol banar íbaye e decót. Ehá tok ke íbare ki ódde gorá bái hoilé, raza ziín niki sórkari palimen asé, e palimen ín uddani íbar maáte áte bañdá báiye. Añárar Rohingya mastor Rocid bái ehón hoddúrot giyé hoilé, íbare e decór razaye íbare félaiyóre hañdde no fare. Honó ekkán mujilís íbare sára no goré ehón, dhoóñr dhoóñr mujilís, bodda bodda sórkari mujilísor mazé íba táke ehón. Íbare eddúr gorá hoilé feçor fuain nonnan eddúr goré. Añárar Rohingya mastor Rocid báiye yían buzáito saádde, edin duk hoctho faiyóre nizor meénnotor zoriya miliyon miliyon thiañr malik boni faijjé. Dec bidecót así de Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol, añára e zodi endila meénnot gorí de tákile dukkór fol fai zaiyum. Zendila niki mastor Rocid báiye faiyé, endila añára yó dukkór fol fai zaiyum. Incálla acá gorí de añára onorá yó endila kucíc gorát tákiyum. And thank you for Minister of Sport. Last year, me complete two basketball, one year, one a boy. This year, me complete two basketball, one for boy, one for AIE and everybody basketball. I hope I make to very strong and nicely quality the project future. This community court was completed by MR Construction Company. Minister for Sports, Honorable Maverick Aoe, and Deputy Minister for AIA, Honorable Pine Deye, received the handover of keys and sports equipment of volleyball and basketball to unlock the new court for the communities of Anbere, Iju and Anabar. At the opening, as you have just witnessed, the opening of the AIA Community Basketball Multi-Purpose Court. Ei mitone, the Romana MPs has been pushing up, given that ngai wara, at the AIA community ning has been missing yan mana what the community centers. Chang mana ngai nang most of the facilities are based kar from this side, what area. We have the recent multi complex, the Iowa Community Basketball Tennis Court, the Danik Oval, the Danik Basketball Court, the Wire Boy. So this is the first for mina, I mean, with the north side, not north. So ngai tene opening, official opening nang, mitone, ekdan on vision, Romana MPs, wara ekame nang can participate in active lifestyle sporting events to keep them active me participating here. Nang, I would like to encourage main AIA, tsumino mi basketball court, ma teng pushe kami, invite kami, mam use up the facility. It is a quality facility that has volleyball, tennis, pole magona atta to play mramna sport. Otherwise, women basketball rings and you've got the community equipment, tangan Ministry of Sport that we have handed over. So, nami adu kami nam take part in this mane kramon mi ora build up. So we look forward, 19 teams bain AIA nam compete yan mane ora upcoming normal yearly competitions like the Independence basketball or volleyball and the others coming up like Christmas programs and all. Mr. Mohammed Rashid, representing the construction company, delivered a speech and looked forward to continue its support to the Nauru government with construction work. Thank you for Nauru government and thank you for Minister of Sport. Last year mi complete two basketball, one Yaren, one a boy. This year mi complete two basketball, one for boy, one for AIA and a boy basketball. I hope I make to very strong and nicely quality the project future. This community court was completed by MR Construction Company. Onoráttu zodi endilla bála bála video saité mone hoilé onorá añár Facebook page gán follow goitté no foráiba, ar YouTube ot sódde tákile YouTube channel ore ekká hámaká subscribe gorí rakíba. Faille ekkán gorí share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.